Tov zuiz camv nyei nduov wuov mbuo, weic naaiv mbuo yiem naaiv gu'nguaaic điện thoại hnangv nor daaih, yietc dangh ninh maaih mangc, dangh mv maaih mangc nor daaih mv haih fungc zoux oc. Maaih deix nyei bieqc daaih daaih yietc cuotv nyei. Naaiv maaih deix nyei cuotv nyei oc, cuotv mingh. Maaih deix yaac bieqc mv duqv, maaih deix yaac mv baac buatc mangc naaiv mbuo mv haih nor zoux oc. Mbuo hnangv nor nor mbuo mv deix naaiv mbuo ganh juangc jienv zoux leiz-baaix oc, ceng mbuo nyei Ziouv. A'hneiv zorqv yie meih mbuo camv dauh mienh muoz yiem naaiv mbuo duqv nduov wuov lauh deix mbuo yaac mv buangh doic, duqv yietc norm leiz-baaix naaiv mbuo mv buangh doic nor, ih hnoi laengz zingh mbuo camv maaih deix duqv caux jienv yie mbuo hmuangv doic yiem naaiv, yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac yaac caux jienv baaux nzung ceng Ziouv. Aengx meih mbuo ganh yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei dorngx, meih mbuo ganh yietc dauh i dauh hnangv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv nor oc. Meih mbuo yietc dauh i dauh gapv zunv nduov wuov daux gaux, Ziouv oix caux jienv meih mbuo dauh dauh yiem. Hnangv nor, hnangv nor laengz zingh camv haic mbuo. Yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo i hmuangv ganh hnangv, mv baac Ziouv caux jienv yie mbuo yiem. Meih mbuo yietc zungv yaac Ziouv yietc caux jienv mbuo yiem oc. Mbuo yietc dauh i dauh Ziouv yietc caux jienv meih mbuo yiem naaic nyei. Mbuo jangx jienv hnangv nor, maiv zeiz gorngv yiem naaiv phone fai yiem naaiv điện thoại naaiv Ziouv caux mbuo yietc zungv yiem naaiv, mv baac dauh dauh Ziouv caux jienv dongh yiem. Liuz mbuo jangx jienv hnangv nor, meih mbuo yiem njiec haaix norm dorngx, Ziouv yiem njiec wuov norm dorngx. Meih mbuo yiem haaix caux jienv yie mbuo yiem naaiv daux gaux. Meih mbuo, mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux jienv meih mbuo yiem naaic nyei. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh camv. Mbuo juangc jienv caux yie mbuo, mbuo kuaai nzung daaih baaux oc, kuaai diuh nzung baaux ceng mbuo nyei Ziouv oc. Ceng mbuo nyei Ziouv liuz, mbuo daaih daux gaux oc. Daux gaux liuz nor, mbuo muangx deix Ging-Sou nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mbuo daaih baaux nzung yiem naaiv, wuov 23 oc, 23 wuov diuh nzung ndaauv 23 oc. Mbuo maaih nzung nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih nzung nor, meih mbuo caux jienv yie, wuov, juangc jienv caux jienv yie muangx jienv yie baaux, meih mbuo gan jienv baaux oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Lungh ndorm jiex daaih mangc, mba'hnoi cuotv dongh bung, beic taux Ziouv Yesu, zoux maanc mienh nyei hungh. Yiem lungh nor ndaix njiec, ndau yaac maaih biangh ndaangc, ziux yie zoux gong jienv, mienh ziouc taaih zaangc Diex. Longc hnyouv jouh zaangc Diex, yie ziouc duqv baengh orn, zanc-zanc duqv njien-youh, haih caux mienh horpc hnyouv. A'hneiv gorngv taux Ziouv, yietc liuz ceng zaangc Diex, zanc-zanc zoux cing-nzengc, horpc nzengc Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc kaux Yesu, ih zanc yie duqv longx, hnamv taux faaux lungh yiem, hnyouv Ziouv maaih baengh orn. Lui-houx maaih zuqc nzauh, siou kouv maaih gamh nziex, buangh zuqc haaix nyungc sic, nyungc-nyungc Ziouv mbenc sung. Laengz zingh Ziouv oc, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ziangh jienv wuov dauh Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih camv haic. Ih ndorm bun yie mbuo hmuangv doic aengx caux jienv deix mienh muoz yiem naaiv phone fai điện thoại, yie mbuo duqv dorh jienv yie mbuo nyei hmuangv doic caux jienv deix mienh muoz, ninh mbuo gorqv-zeic yiem ninh mbuo nyei dorngx, yaac gapv jienv buoqc zaangc ceng meih Ziouv, longc yie mbuo nyei hnyouv, longc deix yie mbuo nyei ziangh hoc daaih bun meih Ziouv ih hnoi. Ziouv gorngv naaiv norm hnoi se weic fungx bun Ziouv nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh maengc naaiv norm ziangh hoc, longc wuov dien ziangh hoc daaih weic ceng taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie, dorh jienv deix mienh muoz, yaac dorh jienv yie mbuo hmuangv doic baaix ceng meih Ziouv, bun yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo longc wuov cing-nzengc nyei hnyouv weic meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv guangc nzengc yie mbuo baamh mienh. Jiex daaih yie mbuo mouz hnoi mouz norm ziangh hoc, yie mbuo zungv hnamv cuotv waaic nyei sic. Tov Ziouv Yesu korv-lienh yie mbuo, zorqv nqoi dongh naaic deix waaic nyei sic maiv torngv yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih qaqv nyei yiem naaiv ceng Ziouv, maaih qaqv nyei buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh yaac dorh jienv yie yiem naaiv dangh yie oix taan deix Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh Singx Lingh dorh jienv bun yie haih gorngv duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih laanh orn laanh nyei hnyouv, haih bun yie mbuo maaih qaqv nyei souv wuonv yaac sienx wuonv Ziouv meih, taux Ziouv Yesu meih aengx daaih hnangv Ziouv nyei waac gorngv wuov nor, bun yie mbuo haih duqv baengh orn njien-youh nyei yiem Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem, dorh yie mbuo longc ziepc zuoqv hnyouv nyei ceng meih Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv nyei muangx meih Ziouv nyei waac. Norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx mbuo daaih aengx caux jienv yie aengx baaux diuh nzung aqv. Baaux diuh nzung yiem wuov da'ziepc wuov, gorngv tov Singx Lingh dorh jauv mbuo oc. Bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv. Aengx nzung ndaauv oc, nzung ndaauv sou da'ziepc wuov diuh wuov oc. Nzung ndaauv da'ziepc wuov diuh. Gorngv meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Da'ziepc wuov diuh oc, nzung ndaauv da'ziepc wuov diuh wuov. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Meih maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hatc zoux. Baamh mienh maaih orqc hnyouv doix-dengv Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jai nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh za'gengh zien dorh meih, ziouc maaih bun loz-hnyouv aengx gunv jienv meih. Singx Lingh dorh meih ziouc maaih hnyouv hnamv mienh, diex duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jai nyei mbuox. Yaac maaih hnyouv hnamv mienh njien-youh baengh orn, hnyouv jangx haih maaih baengh fim gunv duqv ganh. Yie zorqv orv hnyouv dingc jienv ziepc nzaangc jaax, ziouc duqv yiem Ziouv gu'nyuoz. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa. ceng Yesu jaiv nyei mbuox. Se gorngv meih za'gengh maaih Singx Lingh dorh meih, meih zoux nyei sic ei nzengc Singx Lingh. Meih maiv dungx kungx gorngv yie hnamv haic mienh, oix zuqc zoux sic gengh hnamv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaiv nyei mbuox. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv jiex daaih. Hnangv naaic mbuo aengx a'hneiv haic mbuo duqv buangh meih mbuo mienh muoz daaih caux jienv yie hoqc deix Ging-Sou ih ndorm oc. Yiem naaiv yie mbuo hmuangv doic oix hoqc taux Ging-Sou gorngv taux nduov wuov, nyei hnoi wuov norm leiz-baaix, mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix yiem naaiv nyei fai mv yiem, maaih nyei oc, maaih deix yiem naaiv nyei. Meih mbuo duqv caux jienv yie mbuo hoqc taux Ging-Sou gorngv taux mbuo baamh mienh, mbuo sienx Yesu mienh fai maiv sienx nyei mienh naaic, Ging-Sou gorngv taux daic mingh aengx haih nangh nyei fai mv haih. Laeh mbuo duqv gorngv taux naaic. Ih hnoi mbuo daaih gorngv taux naaiv baamh gen ninh Ziouv Yesu laengz jienv gorngv maaih norm hnoi naaic mbuo duqv mingh caux ninh yiem. Naaiv baamh gen naaiv, mbuo mangc gaax ih zanc mbuo yiem jienv naaiv se yiem haaix norm dorngx. Liuz nqa'haav dongh wuov mbuo daic mingh naaic mbuo aengx mingh yiem haaix norm dorngx. Ih hnoi yie oix gorngv deix hnangv naaic nor oc. Liuz naaiv ninh mbuo, yie mbuo duqv hoqc taux gorngv ninh mbuo zoux norm qorng daaih bun mbuo hoqc taux. Naaiv norm qorng se benx yietc norm qorng daaih nduov wuov orn mbuo nyei hnyouv. Norm qorng naaiv ninh benx gorngv taux mbuo mingh caux Ziouv Yesu yiem nyei qorng. Liuz aeqv, ninh mbuo zoux daaih se nyungc zeiv oc. Ninh mbuo zorqv Ging-Sou, ninh mbuo buatc Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor liuz aeqv, ninh mbuo zorqv Ging-Sou daaih zoux daaih an jienv porv mengh oc, porv deix Ging-Sou nyei eix leiz bun mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo taux setv mueiz naaic fai dongh wuov aav lamh deix taux naaic deix setv mueiz nyei hnoi naaic mbuo hnangv haaix nor deix mingh wuov zuqc duqv mingh yiem naaic norm dorngx. Naaiv norm qorng se hnangv nor oc. Mbuo mienh muoz buatc nyei fai norm qorng naaiv ninh mbuo fiev daaih hnangv nor. Naaiv ih zanc naaiv se yie naaiv yie an naaiv hnangv nor mbuo mangc naaiv se da'gaang deix nyei oc, da'gaang deix nyei weic zuqc ninh mbuo hnangv nor mangc nor, ninh dongh mv bung naaiv ninh yiem zuqc mbuo mv bung nor cingx zeiz oc. Liuz naaiv yie hnangv nor guinh daaih nor mbuo da'gaang deix nyei. Liuz naaiv norm qorng naaiv se ih zanc naaiv maengx bung, dongh yie gorngv naaiv mbiaauc maengx bung naaiv norm qorng, norm qorng se ninh mbuo gorngv ih zanc mbuo yiem jienv naaiv jiu-baang, Yesu duqv nzuonx daaih siev maengc weic mbuo daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz liuz, nqa'haav nduov wuov Ziouv Yesu daic wuov norm ziangh hoc, dongh ninh laengz caux dauh janx-zaqc wuov zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc. Wuov dauh janx-zaqc gorngv, nduov wuov, meih ih hnoi meih oix duqv caux yie mingh yiem wuov orn-lorqc huingx. Janx nyei waac gorngv Baa^laa^ndi oc, norm dorngx naaiv heuc Baa^laa^ndi, benx orn-lorqc nyei huingx. Dongh norm huingx naaiv, nduov wuov, ninh mbuo gorngv naaiv norm hnoi naaiv mbuo mouz dauh mienh ziangh jienv yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv, mv gaengh taux setv mueiz nyei hnoi naaic, mbuo mv gaengh taux Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi, dongh Yesu laengz daaih da'nyeic wuov nzunc wuov. Da'yietv nzunc Yesu daaih zoux nyungc, daaih fiqv mbuo nyei zuiz, daaih nzaaux mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo duqv njoux en. Ih zanc mbuo yiem jienv njoux en nyei ga'ndiev. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo aqv. Tin-Hungh bun njoux en mbuo. Haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx ninh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv hnangv nor. Liuz aeqv, mv nzunc hnoi mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh liuz mbuo nqa'haav naaiv mbuo mouz dauh mienh, ih zanc mbuo ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, ziangh jienv yiem norm baamh gen nor, mbuo yietv jiex seix liuz nor, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem wuov, a'jang mbuo gorngv nor orn-lorqc nyei huingx fai ndaamv-lungh wuov, caux Ziouv buangh Ziouv yiem wuov, caux Ziouv Yesu yiem jienv naaic nyei. Mv baac maiv gaengh taux dongh wuov nqa'haav laai wuov norm hnoi. Liuz aeqv, dongh naaic norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo zoux daaih hnangv nor orqc. Ninh mbuo zoux norm qorng daaih hnangv nor. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv, naaiv Ziouv Yesu mbuo mv hitv ih zanc nyei ziangh hoc mbuo haaix dauh nzuonx seix, mbuo yietv nzuonx seix mbuo nyei qiex dangx nor, Ziouv Yesu zipv mbuo nyei lingh wuonh faaux mingh caux ninh yiem wuov orn-lorqc nyei huingx, yiem jienv norm huingx naaiv. Aeqv, mbuo sienx Yesu mienh nyei mouz dauh mienh naaiv hnangv nor oc. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax, dongh wuov taux setv mueiz wuov norm hnoi, fai aav lamh deix taux setv mueiz wuov norm hnoi, dongh hnoi mbuo gorngv taux zuqc buangh deix heiv sic nyei, yiem naaiv lungh ndiev Laauc Yaangh Sou gorngv camv nyei, yie haiz yie mv nangc bieqc hnyouv, yie mv gaengh gaamv daaih gorngv mbuox mbuo oc. Liuz yiem naaiv Laauc Yaangh Sou naaiv ninh gorngv camv nyei, gorngv taux wuov deix naanc zingh, 7 hnyangx nyei domh naanc zingh wuov oc. Ziouv Yesu gorngv, ninh gorngv, ba'gi yungh dorn maeqv nqoi mbu'ziex mbu'ziex norm yienx wuov, ninh maaih haaix nyungc sic cuotv, maaih nyungc sic cuotv. Maaih deix mborqv jaax, maaih deix ngorc hnaangx, maaih deix nduov, zuqc nduov wuonh baengc, yietc kang jiex mingh yietc kang, mv deix naanc zingh naaiv maaih siem haic daaih taux yiem norm baamh gen naaiv. Liuz aeqv, mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv, ih zanc maaih deix ninh mbuo dorh mv norm lungh ndiev duqv ih jaax mv deix naanc zingh, mv deix nduov wuonh baengc naaiv buoqv daaih porv mengh gorngv taux la'haic. Mv baac zien sic nor yie buatc naaic, se gorngv dongh naaic nor mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv yiem naaiv baamh gen mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax. Yiem naaiv hnoi mbuo doqc taux wuov Ging-Sou gorngv taux yiem wuov da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang wuov oc, da'feix zaang wuov nyei. Liuz aeqv, hnoi mbuo doqc taux naaic mingh liuz, nzunc hnoi mbuo aengx daaih mangc deix gaax. Ninh yiem wuov 16 yiemc wuov, 16 yiemc taux 17 yiemc naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc mbuox mbuo oc. Liuz mbuo sienx nyei mienh naaiv mbuo hnangv haaix nor deix haih duqv yiem haaix. Liuz m'deix naanc zingh nyei jauv naaic, aav dangh yie daaih doqc yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang wuov oc. 12 zaang oc. 12 zaang da'cietv yiemc wuov daaih mbuo doqc m'deix jauv naaic liuz mbuo doqc norm dorngx liuz mbuo daaih doqc naaic oc. Yiem naaiv 10 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, naaiv mbuo gorngv taux sienx, ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oix gorngv deix mbuox mbuo, mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo sienx Giduc mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem haaix. Liuz aeqv, mbuo nduov maiv zuqc nzauh taux dongh mv deix naanc zingh nyei jauv. Ih zanc mbuo corc buangh jienv naaiv deix naaiv heng nyei deix baav maiv hniev ndongc haaix, mbuo corc diev duqv nyei mv deix naaiv mbuo hnamv daaih naaic ninh maiv gaengh maaih naaic deix sic cuotv oc. Gorngv maaih deix sic cuotv naaic gengh siem haic nyei oc. Liuz mbuo mangc daaih naaiv, naaiv ninh gorngv taux da'ziepc naaiv yiemc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang da'ziepc-luoqc wuov yiemc. Ninh gorngv, wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hanc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzaanc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih, nangh ndaangc. 17, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem ni oc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh, dongh norm hnoi naaic, ninh mbuo gorngv naaiv deix ninh mbuo zorqv daaih an jienv yietc dorngx jiex dorngx nyei porv mengh oc. Naaiv maaih camv dorngx nyei, mv baac yie gorngv deix yiem naaiv. Liuz norm dorngx ninh gorngv taux yiem naaiv mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh naaiv mbuo ei ninh mbuo porv mengh, ei ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv, naaiv Ziouv Yesu, mbuo sienx liuz Yesu Giduc wuov deix mienh naaic, dongh wuov daic mingh wuov deix mienh naaic yietc zungv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, yiem gu'nguaaic wuov ndaamv-lungh caux jienv Ziouv Yesu yiem jienv wuov ih zanc naaiv oc. Yiem naaiv norm orn-lorqc huingx naaic, jang mbuo gorngv norm orn-lorqc huingx naaic, yiem wuov Lugaa, yiem wuov E^fe^so Sou oc, da'feix zaang da'betv yiemc mingh taux 10 yiemc wuov, baac mbuo yiem mv duqv doqc naaiv oc. Wuov mbuo duqv mangc taux naaiv, ninh gorngv taux yiem naaiv ninh se buatc, mbuo buatc taux naaiv Ziouv Yesu zipv mbuo faaux mingh yiem naaic, mbuo nqa'haav yiem naaiv 17 wuov yiemc ninh gorngv nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh naaic, yietc zungv caux ninh faaux mingh yiem naaic mi'aqv. Liuz ninh mbuo aengx dorh wuov Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou daaih porv mengh gorngv taux naaiv deix domh naanc zingh nyei jauv. Liuz ninh mbuo dorh norm dorngx daaih porv mengh gorngv mbuo nor, mbuo mv zuqc buangh yiem naaic deix sic oc. Liuz mbuo daaih mangc Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux wuov deix naanc zingh wuov oc. Laauc Yaangh Sou 12 zaang, 12 zaang da'cietv yiemc mingh taux wuov 12 yiemc oc. Da'7 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov dauh Ju-hungh mborqv jaax. Ju-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax, mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. Naaiv diuh domh Ju-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc Mienv nyei Hungh yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc fingx, maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh ziouc zuqc zoi njiec taux ndau. 10. Yie aengx haiz qiex mbui yiem wuov tin-dorngh gorngv, Ih zanc Tin-Hungh njoux ninh nyei mienh mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei lingc zoux hungh gunv baamh gen. Ninh nyei Giduc yaac duqv longc ninh nyei lingc gunv lungh ndiev, weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov deix zuqc zoi njiec mi'aqv. 11. Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei zoux nyei zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zuqc zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. 12. Lungh caux meih mbuo yiem lungh nyei yietc zungv oix zuqc njien-youh orn-lorqc, mv baac ndau zuqc caux koiv oix zuqc kouv aqv, weic zuqc mienv nyei hungh jiex taux meih mbuo naaic. Ninh gengh qiex jiez jienv, weic zuqc hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc maiv ndaauv aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv za'gengh gorngv daaih, mbuo buatc taux naaiv gorngv, o, mbuo haaix dauh guon jienv waac oc, ninh mbuo nyei waac nduov maaih juv haic njiec heuc mbui daaih oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv deix jauv naaiv, mbuo za'gengh buatc nduov mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo gorngv taux yiem naaiv Laauc Yaangh Sou naaiv ninh mbuo gorngv taux mv deix sic naaiv za'gengh siem haic oc. Ninh weic zuqc fin-mienh caux, hnangv ninh mbuo gorngv mbuo baamh mienh caux baamh mienh mborqv jaax nor, haih seix nyei, haih mietc nzengc lungh ndiev, mv baac mv haih mietc mv duqv liuz, mietc mv duqv nzengc. Mv baac ninh mbuo gorngv nduov naaiv dauh fin-mienh caux mienv nyei hungh mborqv jaax norm ziangh hoc naaic za'gengh mv zeiz gorngv sienc nyei oc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Mi^kaa^en mv dauh fin-mienh naaiv se yiem Tin-Hungh nyei fin-mienh, yiem tin-dorngh nyei fin-mienh, mv zeiz yiem baamh gen mv dauh mienv nyei fin-mienh. Liuz ninh mbuo gorngv mv deix mv dauh Mi^kaa^en caux mv dauh Ju-hungh naaiv se, Ju-hungh naaiv se mienv nyei hungh oc. Mienv nyei hungh Saadaan naaiv, Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei Saadaan naaiv oc. Ninh mbuo mborqv jaax nor hnamv daaih mbuo baamh gen naaiv mv maaih aqv. Weic zuqc ninh mborqv bungx njiec taux naaiv baamh gen, jang mbuo doqc jienv mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, mienv nyei hungh za'gengh jiex jiex haic, weic zuqc ninh njiec taux naaiv baamh gen nor ninh za'gengh jiex jiex haic, weic zuqc ninh caux mv dauh fin-mienh mborqv jaax ninh mborqv mv hingh. Yiem norm ziangh hoc naaiv, lungh ndiev, mbuo yiem norm lungh ndiev naaiv gengh mv maaih taaix-baengh, gengh kouv dingc aqv. Mborqv mv deix, mborqv norm domh jaax naaiv gengh kouv dingc aqv. Ninh mbuo gorngv oc, maaih ziex nyungc sic mv deix siec hnyangx nyei domh naanc zingh naaiv gengh kouv jiex ndaangc aqv. Liuz aeqv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv haih jang Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv nor, mbuo faaux mingh caux Ziouv yiem jienv wuov ndaamv-lungh, buangh Ziouv yiem wuov, mbuo daic mingh nyei mienh caux ziangh jienv nyei mienh yietc zungv mingh buangh Ziouv yiem naaic. Ninh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic domh deix jauv naaic, ei ninh mbuo zaah mangc Ging-Sou ninh mbuo gorngv naaiv mv zuqc buangh, mbuo mv zuqc buangh taux deix jauv. Naaiv mbuo mv hiuv duqv dingc mv baac mbuo hiuv duqv daaih gorngv naaiv se orn mbuo nyei hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv zuqc buangh naaic deix sic. Mv norm lungh ndiev naaiv, ih zanc ninh mbuo nzauh heix nyei oc. Yiem wuov mbuo nyei janx-zei waac gorngv Ngaa caux wuov norm Ukraina wuov mborqv jaax oc. Yiem nyeic guoqv nyei waac yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor heuc. M'deix norm guoqv naaic mborqv jaax maaih deix fin-saeng la'haaix ninh mbuo yaac nzauh heix. Ninh mbuo zaah Ging-Sou nyei muonc nyei mv baac ninh mbuo nzauh heix. Gorngv norm lungh ndiev naaiv nziex dongh wuov setv mueiz wuov norm lunc aqv. Da'faam wuov norm lungh ndiev lunc aqv. Zinh ndaangc mbuo gorngv chiến tranh thứ nhất, mbuo se gorngv benx lungh ndiev lunc da'yietv nzunc. Chiến tranh thứ hai, lunc da'nyeic nzunc, mborqv da'nyeic nzunc, domh jaax tong lungh ndiev mborqv. Laengz mv nzunc naaiv da'faam nzunc naaiv ninh mbuo funx gorngv seix jiex da'yietv aqv. Mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv, mv gaengh cuotv, mv baac mbuo mv gaengh hiuv ndongc haaix seix. Mv baac mbuo buatc taux naaiv ninh ndongc haaix zungv maaih. Mv baac zien-zien se gorngv Ging-Sou gorngv naaiv mv deix jauv naaiv lunc lungh ndiev mborqv jaax, yiem Yesu gorngv wuov oc. Yiem wuov Matv^taai Sou 24 zaang ninh gorngv, mbuo ziouc haiz maaih deix dorngx mborqv domh jaax, maaih deix dorngx ngorc hnaangx, maaih deix dorngx yaac maaih wuon-baengc. Naaiv deix jauv cuotv nor, yie nyei ziangh hoc ziouc aav lamh taux aqv. Naaiv deix sic naaiv se benx faix nyei sic hnangv hlo, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo buatc taux naaiv mv ndongc haaix hlo. Se gorngv dongh ih zanc mbuo mangc Laauc Yaangh Sou da'7 zaang, tov ziouc aqv, 12 zaang da'7 yiemc mingh naaiv, mbuo buatc taux norm sic nor gauh hlo jiex dongh norm sic naaic mbuo hnamv daaih oc. Naaiv ninh za'gengh lungh ndau haaix ndau yaac, ninh yaac nduov yiem lungh yiem ndau yaac dongz nzengc, weic zuqc ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv naaiv, naaiv Ging-Sou gorngv oc, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh ni maaih mborqv domh jaax. Yiem tin-dorngh maaih mborqv domh jaax. Mbuo buatc taux naaiv yiem tin-dorngh mborqv jienv njiec daaih. Mv nzunc hnoi mbuo sienx gorngv mienv faaux naaic gu'nguaaic mingh, hnamv aengx oix nzaeng nzuqc Tin-Hungh nyei dorngx mv bei. Liuz aeqv, ninh mbuo porv mengh ninh gorngv, naaiv nzunc naaiv yiem tin-dorngh mborqv jienv njiec. Naaiv ninh gorngv maaih, yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv domh jaax, mborqv jaax nyei sic, mborqv jaax, mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh ni. Mbuo hiuv duqv gorngv mienv nyei hungh faaux mingh coqv lunc, coqv zoux hoic, zoux nduov, zoux faaux naaic tin-dorngh mingh caux nduov mv dauh Mi^kaa^en mborqv jaax nor, hnamv daaih za'gengh seix haic oc. Ging-Sou gorngv liemh hnoi mbuo mangc wuov gorngv liemh lungh liemh ndau nyungc-nyungc ndaanc pien ndaanc dongz nzengc norm ziangh hoc naaic. Liuz mv deix jauv naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv jiez daaih mbuo buatc taux mbuo bungx dingc hnyouv gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa wuov, ninh gorngv mbuo maiv zuqc buangh naaic deix jauv. Mbuo aengx mingh mangc jienv mingh oc. Yiem Ko^lin^to Sou aengx duqv orn mbuo nyei hnyouv gorngv, nduov, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 10 yiemc wuov, ninh aengx orn mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo se hnangv haaix nor oc. Mbuo daaih mangc Ko^lin^to da'5 zaang 10 yiemc wuov, ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Naaiv mbuo sienx nyei mienh nyei zuqc nyei jauv. Aeqv, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc nyei se mborqv jaax nyei sic caux deic-bung lungh ndiev waaic nyei sic kouv yiem naaiv baamh gen 7 hnyangx. Ninh mbuo gorngv mv deix 7 hnyangx nyei naanc zingh naaiv ndongc haaix yaac zuqc buangh. Ndongc haaix yaac ninh mbuo yaac zuqc buangh. Se gorngv mbuo sienx fim mau nyei mienh, ninh mbuo porv mengh ninh gorngv, sienx fim mau nyei mienh mbuo yaac zuqc buangh mv deix jauv, weic zuqc mbuo mv duqv mingh caux Ziouv yiem. Aeqv, mbuo sienx fim wuonv nyei mienh, sienx dingc Ziouv Yesu nyei mienh, mv deix Ziouv Yesu oix zipv mbuo faaux mingh caux ninh yiem naaic ndaamv-lungh, caux ninh yiem naaic gu'nguaaic tin-dorngh, mbuo mv zuqc buangh mv deix jauv oc. Liuz nduov, yie mv haih gorngv duqv muonc ndongc haaix, mv baac gorngv deix cou-cou nyei hnangv nor, bun mbuo duqv hiuv taux gorngv mbuo sienx nyei mienh mbuo za'gengh oix zuqc sienx longx sienx dingc Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx naaic, mbuo mingh taux tin-dorngh naaic, Ging-Sou gorngv yiem naaiv Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to nyei fienx, da'5 zaang 10 yiemc naaiv, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Norm ziangh hoc mbuo sienx nyei mienh yiem naaic mbuo yaac zuqc siemv nyei. Mv baac mbuo nyei siemv naaic siemv gaax mbuo zoux nyei sic naaic duqv haaix nyungc oc. Ging-Sou gorngv siemv gaax mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic hnangv. Meih Ging-Sou yiem naaiv, ninh yiem naaiv Ging-Sou ninh maaih gorngv nyei oc. Yiem baamh gen meih zoux nyei longx, zoux nyei kuv sic, meih duqv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv meih zoux nyei maiv horpc, maiv zuqc, meih duqv nyei zingh nyeic zoqc oc. Zoqc nor se gorngv ei leiz se gorngv, hnangv gorngv meih yiem naaiv baamh gen Ziouv heuc meih zoux nyungc naaic, meih ei jienv zoux jienv mingh nor, meih duqv zingh nyeic camv nyei yiem naaic. Se gorngv meih mv ei jienv zoux, meih kungx sienx jienv yiem naaiv jiu-baang mingh zoux leiz-baaix ceng Ziouv fai zoux nyungc hnangv naaic, meih duqv nyei zingh nyeic naaic zoux nyei oc. Hnangv nor nor liuz aeqv, ninh mbuo gorngv naaiv mbuo nyei zingh nyeic dongh norm ziangh hoc Ziouv Yesu siemv se weic siemv daaih bun mbuo duqv zingh nyeic, duqv haaix nyungc zingh nyeic camv fai zoqc hnangv. Liuz aeqv, ninh gorngv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Hnangv se gorngv mbuo zoux longx fai ciouv, mbuo zoux duqv longx, Ziouv bun zingh nyeic mbuo camv. Gorngv mbuo zoux duqv zoqc, Ziouv bun zoqc. Hnangv nor, hnangv nor deix hnangv oc. Liuz aeqv, yiem nor baamh gen nor gengh maaih sic hnangv jang mbuo gorngv nor domh sic naaic, ninh mbuo mborqv domh jaax nyei jauv naaic gengh siem jiex ndaangc, gengh diemv hingh aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor oc, gengh diemv hingh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc sienx longx Ziouv Yesu. Mbuo zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv Yesu. Yiem naaiv baamh gen duqv ih zanc mbuo yiem jienv naaiv naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nyei sienx longx, mv ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo nyei Ziouv, mbuo laaic duqv mbuo yiem naaiv baamh gen nor mbuo la'guaih zoux jienv mingh. Nduov wuov mbuo buatc mv buatc Ziouv daaih lauh aqv. Maaih deix mienh muoz mbuo sienx daaih lauh 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo haaix jangx mv maaih Ziouv aqv nor, mbuo haih laaic duqv nduov wuov mbuo zoux nyei sic naaic, Ziouv mbuo, Ziouv mv buatc mbuo nyei, Ziouv mv bun mbuo naaic mv zeiz. Dongh se gorngv mbuo zoux longx nyei sic, Ziouv oix bun meih oc. Se gorngv meih zoux mv longx nyei sic, Ziouv oix bun mv longx nyei meih hnangv nor. Liuz mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo za'gengh oix zuqc sienx longx. Maaih deix mienh muoz gorngv, mbuo zoux nyei, mbuo nyanc hopv nyei jauv Tin-Hungh bun daaih mbuo daaih nyanc hnangv. Mv baac horpc zuqc nyei wuov deix, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo horpc zuqc nyei wuov deix mbuo horpc zuqc nyei. Mv horpc wuov deix mbuo daaih gorngv Ging-Sou gorngv mv horpc, mbuo daaih mv horpc aqv oc. Liuz hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv mangc taux naaiv, liuz aengx maaih douc Ging-Sou gorngv taux nduov wuov mbuo Ziouv Yesu naaic norm ziangh hoc naaic, Ziouv Yesu yiem naaic naaic ninh mv gaengh njiec naaiv baamh gen. Liuz ninh mbuo gorngv taux aengx maaih yiem wuov dongh naaic norm ziangh hoc jiex mingh deix 7 hnyangx nyei hnyangx-dueiv naaic oc. Ziouv Yesu njiec taux wuov ga'lanv mbong. Ging-Sou gorngv taux njiec ga'lanv mbong wuov oc. Mbuo mangc gaax yiem naaiv, Ziouv Yesu njiec da'nyeic nzunc naaiv yiem wuov, mbuo mangc loz-ngaengc waac ndaangc oc. Yiem wuov Saa^jaa^ndi, Mbuo daaih caux jienv yie mangc gaax. Naaiv, yie daaih haaix nor dorngx yie mangc. 14 zaang. Mbuo zuov diqv dien oc. Yiem naaiv nduov wuov Se^kaa^li^yaa oc. Janx nyei waac heuc Saa^jaa^ndi, mbuo nyei heuc Se^kaa^li^yaa oc. Se^kaa^li^yaa naaiv 14 zaang da'4 yiemc naaiv, ninh gorngv taux gorngv wuov zanc, wuov loz-hnoi yiem naaiv Se^kaa^li^yaa naaiv ninh douc waac daaih naaiv lauh aqv oc. Yiem Yesu mv gaengh cuotv seix ninh daaih douc waac gorngv aqv, gorngv taux naaiv norm dorngx aqv oc. Liuz Tin-Hungh bun Singx Lingh ninh fiev gorngv taux naaiv norm dorngx, douc waac gorngv taux norm dorngx mi'aqv oc. Mbuo mangc taux naaiv, yiem naaiv nduov wuov Se^kaa^li^yaa 14 zaang da'4 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Wuov hnoi ninh nyei zaux oix caaiv jienv Ye^lu^saa^lem nyei nza'hmien maengx, dong bung wuov ga'lanv mbong gu'nguaaic. Ga'lanv mbong ziouc yiem dong bung mbaaix mingh taux fai bung, benx norm domh horngz. Mbong nyei yietc maengx suiv mingh baqv bung, yietc maengx suiv mingh naamh bung. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv porv mengh taux gorngv, norm hnoi Ziouv Yesu njiec taux naaic se maaih eix leiz taux ninh njiec daaih bun nqoi. Ninh gorngv, yietc maengx mbaaix mingh dong bung oc, yietc maengx mbaaix mingh dong bung, yietc maengx mbaaix mingh haaix bung nor, mbaaix mingh wuov naamh bung oc. Ninh gorngv naaic norm mbong se ninh mbuo dorh daaih beiv taux oc, beiv taux yiem naaic. Yie nduov wuov Ging-Sou gorngv taux beiv taux hnangv oc. Mbuo buatc taux yiem naaic norm mbong naaic, yietc maengx mbaaix mingh yietc bung naaic nduov wuov, maaih yietc maengx mbaaix mingh dong bung, yietc maengx mbaaix mingh wuov fai bung, benx norm domh horngz nyei yietc maengx suiv mingh baqv bung oc, yietc maengx suiv mingh naamh bung. Mbaaix zoux biei bung weic mbaaix benx biei maengx biei hengx daaih oc. Ninh gorngv taux norm ziangh hoc naaic njiec taux naaic, Ziouv Yesu njiec daaih zorqv dongh wuov mienh longx mienh caux mienh waaic mienh, ziex nyungc mienh ginv, ninh mbuo ginv cuotv oc. Ninh zorqv ginv cuotv daaih, maaih eix leiz taux ginv cuotv daaih oc, yiem yietc dauh, yiem yietc bung, yietc nyungc mienh ninh bun mingh yiem yietc bung oc. Liuz aeqv, yiem wuov Laauc Yaangh Sou, mbuo daaih mangc deix Laauc Yaangh Sou yiem wuov 19 zaang da'cietv mingh taux da'juov yiemc. Naaiv mbuo mangc gaax Ziouv Yesu njiec naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor oc. Naaiv se gorngv taux njiec Ziouv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc. Ninh oix daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc ih zanc mv deix naaiv oc. Liuz da'cietv yiemc, da'cietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Mbuo mangc gaax, naaiv ninh gorngv haaix nor, mbuo oix zuqc njien-youh orn-lorqc taaih ninh zoux hlo, weic zuqc ba'gi yungh dorn nyei cing-jaa yinh taux aqv. Ninh nyei siang-mbuangz mbenc ziangx aqv. Tin-Hungh, da'betv yiemc, Tin-Hungh bun ninh zuqv cing-nzengc nyei mbopv baeqc nyei la'maah ndie muonc. Naaiv la'maah ndie muonc se Tin-Hungh nyei baeqc fingx zoux nyei kuv sic. Wuov dauh fin-mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Yie oix zuqc fiev jienv naaiv deix waac oc. Tin-Hungh heuc daaih nyanc ba'gi yungh dorn nyei cing-jaa hnaangx wuov deix za'gengh orn-lorqc haic. Fin-mienh aengx gorngv, Naaiv deix waac za'gengh zien nyei, za'gengh zien Tin-Hungh nyei zien waac. Naaiv mbuo buatc taux mv deix waac za'gengh Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu njiec taux naaiv norm baamh gen naaiv mbuo gorngv taux, ninh gorngv ba'gi yungh nyei cing-jaa yinh se maaih eix leiz mbuo mouz dauh lungh ndiev mienh, mbuo sienx nyei mienh, duqv Ziouv Yesu njiec taux norm baamh gen naaiv nzunc, da'nyeic nzunc naaiv hnoi naaiv, hnangv mienh mbenc yietc donx cing-jaa hnaangx nor, hnangv mienh mbenc yietc norm cing-jaa yinh nor, mbuo se beiv taux, ninh mbuo gorngv mbuo yietc zungv sienx nyei mienh naaiv se beiv taux siang-mbuangz. Ziouv Yesu se hnangv siang-laangh nor, nyungc zeiv beiv taux hnangv naaic hnangv, mv zeiz gorngv za'gengh siang-laangh caux siang-mbuangz. Ziouv Yesu se hnangv siang-laangh nor, mbuo benx hnangv siang-mbuangz nor. Ziouv Yesu daaih norm ziangh hoc, yietc zungv mbuo mingh bieqc mingh caux ninh nyanc cing-jaa hnaangx se maaih eix leiz taux mbuo duqv zipv njien-youh baengh orn yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu njiec taux baamh gen norm ziangh hoc, mbuo sienx nyei mienh yietc zungv duqv buangh Ziouv Yesu yiem norm ziangh hoc. Naaic norm ziangh hoc naaic maaih njien-youh baengh orn. Ninh mbuo gorngv taux mv deix siec hnyangx nyei naanc zingh jiex liuz naaiv, naaiv deix siec hnyangx nyei domh naanc zingh naaiv jiex liuz naaic, ninh mbuo aengx, mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo gorngv taux gorngv naaiv deix jiex liuz naaic deix siec hnyangx nyei naanc zingh naaic, mbuo Yesu mienh caux jienv Tin-Hungh, caux jienv Ziouv Yesu yietc zungv njiec taux naaiv baamh gen naaic, naaic nzunc hnoi naaic mbuo yiem wuov, hnangv jangx gorngv mbuo mingh buangh Ziouv yiem wuov tin-dorngh naaic. Yesu njiec taux naaic, njiec taux naaiv baamh gen daaih dorh jienv mbuo yietc zungv njiec naaiv baamh gen da'nyeic nzunc wuov. Liuz njiec daaih naaic mbuo naaiv norm lungh ndiev naaiv mborqv liemh zuqc domh jaax jiex mingh naaic, baengh orn taaih-baengh nyei dorc nyei ziangh hoc 1000 hnyangx, maaih 1000 hnyangx taaih-baengh nyei. Meih teix bungx ziqc dangh deix. Dangh daic. Yie buov jienv norm dang zoux gorn ninh daic mi'aqv. Liuz nduov mbuo buatc taux naaiv deix hnyangx naaiv, ninh mbuo porv mengh Ging-Sou nyei mienh nor gorngv, naaiv deix hnyangx-daauh naaiv mbuo maaih baengh orn njien-youh nyei hnyangx. Yiem naaic caux Yesu duqv gunv yiem naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv norm baamh gen naaiv 1000 hnyangx, taaih-baengh nyei mv maaih nyungc. Nor gorngv mienh caux nda'maauh haih juangc jienv yiem duqv, hieh juv caux, hieh juv caux wuov mbuo nyei zienh saeng-kuv fai caux nyungc-nyungc ga'naaiv naaic haih juangc jienv yiem duqv baengh orn nyei. njien-youh nyei mv zuqc, maiv haaix nyungc daaih haih hoic haaix nyungc oc. Liuz yiem norm ziangh hoc naaic mbuo duqv gorngv taux nyei naaic, mbuo buatc taux naaiv deix jauv se mbuo dorh daaih orn mbuo nyei hnyouv, laanh orn laanh nyei hnyouv zuov jienv mbuo nyei Ziouv Yesu daaih dorh mbuo oc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yaac baac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo haih duqv caux Ziouv Yesu yiem nor, mbuo a'hneiv njien-youh aqv oc. Mbuo laengz zingh haic aqv. Mbuo gunv zuov jienv oc, longc mbuo nyei hnyouv zuov jienv yiem naaiv deix Ging-Sou duqv mbuo duqv daaih zorqv daaih mangc deix oc, gorngv taux Yesu njiec taux baamh gen norm ziangh hoc naaiv, jang mbuo mangc naaiv kang naaiv ninh se gorngv taux Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen, yiem wuov ga'lanv mbong ninh gorngv zorqv daaih bun nqoi, nduov zoux biei gouv oc, yietc maengx mbaaix mingh yietc bung, yietc maengx yaac suiv mingh yietc bung hnangv nor deix, bun nqoi zoux biei bung oc. Ninh zorqv sienx nyei hnangv Ging-Sou gorngv wuov, yungh caux ba'gi yungh zorqv daaih bun nqoi oc. Yungh se maaih eix leiz taux ciouv nyei sic. Yungh naaic ninh maaih jorng haih mborqv jaax. Ba'gi yungh se benx suonc nyei. Ba'gi yungh ninh mbuo dorh daaih beiv taux mbuo sienx nyei mienh. Liuz yungh ninh mbuo beiv taux dongh wuov mv sienx nyei mienh fai maaih mbuo sienx nyei mv baac mv ziepc zuoqv hnyouv, maaih orqv hnyouv nyei wuov deix naaic, yietc zungv Ging-Sou gorngv naaic, m'deix naaic daaih mv benx hnangv gorngv mv nyiemc mv sienx Yesu, mv oix ei jienv Yesu nyei waac zoux, nzuih nyiemc nyei mv baac hnyouv maiv zoux ei jienv naaic deix yietc zungv naaic, ninh benx maaih camv nyungc mienh nyei lorqc. Mbuo hnamv daaih maaih camv nyungc mienh nyei, mv baac Ziouv Yesu bun daaih zoux biei nyungc oc. Liuz aeqv, mbuo duqv hiuv taux gorngv hnangv naaic nor, mv baac mbuo gorngv deix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo aengx mingh mangc deix gorngv taux nduov wuov naaiv deix 1000 hnyangx nyei njien-youh nyei hnyangx nor, gorngv oc, mbuo gorngv taux naaiv norm ziangh hoc naaiv mienv nyei hungh zuqc nduov wuov zuqc zoi njiec nyei, ninh wuonx jienv nduov wuov, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang, 20 zaang da'yietv yiemc naaiv oc, da'yietv yiemc mingh, da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc naaiv mbuo buatc taux mv norm ziangh hoc naaiv mienv nyei hungh zuqc wuonx jienv. Ninh mbuo gorngv naaic norm Taiv-Baengh nyei hnoi se mv maaih mienv daaih coqv lunc mbuo. Mv maaih mienv daaih coqv lunc mbuo, mv maaih deix waaic nyei sic daaih coqv lunc mbuo nor. Ging-Sou gorngv, nduov wuov dauh mienv nyei hungh zuqc wuonx aqv. Liuz lungh ndiev naaiv ninh mbuo funx gorngv, ninh mbuo porv Ging-Sou nyei mienh, zaah Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gorngv, funx gorngv norm lungh ndiev naaiv norm ziangh hoc nor, njien-youh baengh orn aqv, mv maaih nyungc cuotv aqv, mv maaih nyungc sic weic zuqc mv maaih mienv nyei hungh daaih coqv lunc mbuo. Mbuo benx hnangv ba'gi yungh, maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv goux jienv mbuo nor, mbuo njien-youh baengh orn nyei yiem naaic deix 1000 hnyangx naaic oc. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv taux, yie aengx buatc dauh fin-mienh yiem wuov lungh njiec daaih, buoz nanv jienv ndo haic wuov norm kuotv nyei forv-zeih caux diuh domh limc. Ninh zorqv ju-hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh naang, domh naang, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx nyei. Naaiv ninh gorngv taux ndoh jienv 1000 hnyangx naaiv oc. Ndoh jienv 1000 hnyangx naaiv nduov wuov, ninh mbuo ei ninh mbuo porv mengh Ging-Sou nor gorngv ndoh jienv 1000 hnyangx, deix 1000 hnyangx naaic mv maaih nyungc daaih coqv lunc mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei buonc naaic mv maaih waaic nyei sic, mv maaih nduov wuov coqv lunc nyei jauv, mv maaih laanh hanc laanh nyei jauv, maaih njien-youh baengh orn nyei, meih hnamv yie, yie hnamv meih nyei jauv hnangv. Mv maaih dongh wuov beqv nyei hnyouv, orqv nyei hnyouv. Wuov zanc mbuo buatc Tin Deic Douh Sou wuov gorngv wuov oc, diuh naang naaic ninh hnangv nor, ninh njiec taux baamh gen naaic daaih naaic ninh nduov Aa^ndam caux Haawaa. Liuz maiv daan naaic hnangv, dongh wuov yiem wuov tin-dorngh wuov zanc ninh corc mueic jieqv Tin-Hungh nyei weic. Ninh oix nzaeng Tin-Hungh nyei weic, Tin-Hungh ziouc zorqv ninh zunc njiec naaiv baamh gen daaih. Hnangv nor nor ninh mbuo funx gorngv mienv naaic za'gengh waaic haic, mienv naaic za'gengh dongh wuov nzorng haic mbuo mienh. Dongh wuov haaix dauh gan Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh nzorng haic. Ninh coqv lunc lungh ndiev mborqv jaax zoux ziex nyungc se dongh ninh zoux cuotv daaih. Liuz mv nzunc hnoi, nduov wuov mbuo, nduov wuov Ziouv Yesu bun fin-mienh njiec daaih, Tin-Hungh bun fin-mienh daaih ndoh jienv, domh longc domh limc ndoh jienv, wuonx jienv naaiv norm domh ndau-kuotv. Mbuo mv hiuv duqv yiem haaix norm dorngx kuotv mv baac ninh zorqv wuonx jienv naaic. Liuz nor ninh zorqv wuonx jienv naaic liuz cuotv mv duqv nor, mbuo naaiv lungh ndiev naaic mv maaih dauh coqv lunc nyei jauv nor, ninh mbuo gorngv naaiv norm hnoi naaic mv maaih orqv nyei hnyouv. Nyungc zeiv ninh mbuo beiv taux se mv maaih orqv nyei hnyouv, longx nyei hnyouv nzengc hnangv nor ninh mv maaih deix mborqv jaax nyei jauv cuotv. Ging-Sou gorngv 1000 hnyangx, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex hnyangx. Ninh mbuo gorngv taux 1000 hnyangx oc. Naaiv Ging-Sou gorngv 1000 hnyangx nor maaih camv nyungc nyei. Yiem wuov Bide Sou ninh porv mengh gorngv, Ziouv mangc buatc mbuo nyei 1000 hnyangx se hnangv yietc hnyangx nor, yietc hnyangx yaac hnangv 1000 hnyangx nor. Liuz naaiv mbuo mv haih hiuv orqc. Se gorngv Ziouv gorngv 1000 hnyangx nor, ninh maaih 10000 hnyangx fai mbu'ziex cin hnyangx ni mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv 1000 hnyangx nor, mbuo gorngv 1000 hnyangx orqc. 1000 hnyangx baengh orn nyei njien-youh nyei ziangh hoc. Ninh gorngv 1000 hnyangx wuonx jienv naaic, ndoh jienv naaic, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx orqc. Mbuo buatc taux 1000 hnyangx, fin-mienh zorqv ninh zoi njiec ndo haic nyei wuov norm kuotv, forv jienv kuotv nyei gaengh, yaac nqapv jienv yienx, maiv bun ninh cuotv mingh nduov maanc guoqv nyei mienh. Zuov taux wuov deix 1000 hnyangx jiex liuz, nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv camx. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, mv zeiz gorngv wuonx jienv naaic yietc liuz aqv. Mv baac taux setv mueiz wuov norm hnoi, Laauc Yaangh Sou 20 zaang mingh, 22 zaang wuov orqc, ninh aengx maaih norm ziangh hoc ninh mbuo aengx Ging-Sou gorngv mbuo mangc mingh. Ninh aengx maaih porv mengh nzunc gorngv mbuo naaiv zuqc taux norm ziangh hoc aengx zuqc siemv nzunc. Nqa'haav laai wuov nzunc corc mv gaengh taux naaiv orqc. Naaiv corc mv gaengh taux nqa'haav laai wuov nzunc. Ninh siemv deix nqa'haav laai wuov nzunc corc mv gaengh taux. Yiem wuov 22 zaang wuov ninh gorngv mbuox mbuo maaih norm haaix nyungc nor, taaih-baeqc weic orqc. 20 zaang hnangv orqc, 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc wuov. Naaiv norm dorngx ninh gorngv taaih-baeqc weic, naaiv norm weic se siemv nqa'haav laai jiex wuov nzunc nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo mangc jienv mingh gorngv, ninh gorngv da'feix wuov yiemc ninh gorngv, Yie aengx buatc ziex norm weic zueiz jienv weic wuov deix duqv lingc siemv zuiz. Yie yaac buatc weic tengx Yesu zoux zorng-zengx yaac zunh Tin-Hungh nyei doz, zuqc nqapv, zuqc hngaqv jaang ndutv wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo maiv zaangc jiex hieh zoih nyei ga'naaiv, maiv zaangc jiex hieh ga'naaiv nyei fangx, hieh ga'naaiv fai hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac maiv nqapv hieh zoih, hieh ga'naaiv nyei yienx yiem ninh mbuo nyei biorngh fai buoz. Ninh mbuo nangh daaih duqv caux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx ni. Mbuo sienx Yesu mienh, hnamv Yesu mienh, za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv nyei mienh, mbuo duqv caux Yesu gunv 1000 hnyangx orqc. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo orqc. Liuz da'hmz yiemc, naaiv se sueih, naaiv se mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh baan. Naaiv daic mingh nangh daaih nyei daauh baan, maiv zeiz da'nyeic baan, nangh daaih nyei daauh baan. Dongh mbuo daic mingh wuov baan naaiv, mbuo mv baan naaiv, Baulo duqv gorngv yiem wuov Ko^lin^to Sou haiz mbuo gorngv wuov liemh zeih guaiv yienc naaiv baan, gorngv mbuo mv daic nor, mbuo liemh zeih guaiv yienc wuov baan wuov. Liuz aeqv, daic mingh ndaangc mbuo, mbuo sienx jienv nyei mv deix mienh naaiv, daic mingh mbuo, mbuo yiem naaiv mbuo daic mingh, daic mingh liuz mbuo aengx mingh caux Ziouv yiem jienv wuov ndaamv-lungh. Taux m'norm hnoi naaic, Ziouv Yesu aengx dorh jienv mbuo njiec jiex liemh deix siec hnyangx nyei domh naanc zingh naaic, Yesu aengx dorh jienv mbuo njiec naaiv baamh gen daaih, yiem naaiv baamh gen caux Ziouv Yesu gunv 1000 hnyangx, dongh naaic norm daic naaic daauh baan, daauh baan nyei daic naaic se dongh naaic oc. Liuz zengc njiec wuov deix daic mingh aengx nyei mienh zuov taux buangv wuov deix 1000 hnyangx. Zengc njiec wuov deix, zengc njiec wuov deix mbuo mv hiuv gorngv m'deix naaic nzie ninh mbuo maiv sienx Yesu, mv sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo porv mengh gorngv dongh deix naaic nzie mv sienx Yesu nyei mienh. Liuz aeqv, m'deix naaic zuov buangv wuov deix 1000 hnyangx liuz cingx daaih aengx nangh nzunc. Naaic nzunc nangh daaih nor, mbuo siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz oc. Hnangv nor mbuo mangc jienv mingh gorngv oc, buangv wuov deix 1000 hnyangx cingx daaih nangh. Yiem wuov da'luoqc ninh gorngv, haaix dauh maaih buonc caux daauh baan nangh daaih nyei mienh, wuov dauh se cing-nzengc, orn-lorqc haic, orn-lorqc aqv. Da'nyeic nzunc daic nyei jauv gunv maiv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh, caux ba'gi yungh, caux Giduc nyei sai mienh, yaac duqv caux Giduc gunv 1000 hnyangx. Naaiv dongh baan naaic mbuo duqv caux Yesu Giduc gunv 1000 hnyangx naaic. Ging-Sou gorngv naaic mbuo njien-youh baengh orn, m'nzunc hnoi naaic mbuo duqv maaih buonc duqv caux daauh baan nangh daaih naaic, za'gengh maaih njien-youh aqv, weic zuqc mbuo benx duqv Yesu zipv mbuo laengz mbuo benx ninh nyei mienh aqv. Se gorngv dongh wuov da'nyeic baan naaic Yesu mv zipv, Yesu mv laengz nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo mv sienx Yesu. Oc, hnangv nor. Liuz naaiv aengx maaih norm ziangh hoc, aengx haih jangx mbuo gorngv wuov Laauc Yaangh Sou wuov ninh gorngv taux setv mueiz wuov baan zuqc siemv nyei jauv oc. Setv mueiz wuov baan zuqc siemv nyei jauv yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc. Naaiv ninh gorngv siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. Mv nzunc zuiz naaiv yiem kuaaiv yiem haaix nyei yietc zungv fungx ninh mbuo bun nzuonx daaih, fungx nzuonx nzengc naaic deix yietc zungv daic mingh nyei mienh caux nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc nzuonx nzengc daaih bun Ziouv Yesu jiex Yesu nyei nza'hmien, Yesu siemv oc, siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx nyei mienh, mbuo za'gengh a'hneiv bungx dingc mbuo nyei hnyouv sienx longx mbuo nyei Ziouv Yesu. Naaiv ih hnoi mbuo gorngv nyei taux naaiv oc, mbuo nyei ziangh hoc gorngv daaih ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo za'gengh sienx nyei mienh naaic za'gengh maaih orn-lorqc, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei oix zuqc sienx taux daauh taux mueiz. Mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx nor, mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo oc. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx daaih juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih bieqc hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv, ih ndorm meih bun yie mbuo maaih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, aengx duqv yiem naaiv ih hnoi Ziouv gorngv naaiv norm hnoi se fungx bun Ziouv nyei hnoi. Yie mbuo aengx duqv yiem naaiv juangc jienv wuov muangx taux Ziouv nyei waac, yaac yiem naaiv ceng Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei waac za'gengh camv norm dorngx nyei. Maaih deix orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic, maaih deix yaac tengx yie mbuo haih m'fingv jiex daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, zanc norm ziangh hoc naaiv deix Ging-Sou nyei waac yie mbuo doqc camv norm dorngx nyei. Yie mbuo yaac maiv haih jangx, yie mbuo maiv haih dorh daaih longc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo dorh daaih longc naaiv deix Ziouv nyei waac, dongh haaix norm dorngx maiv horpc nyei wuov deix Ziouv zorqv nqoi mingh, dongh wuov zuqc nyei wuov deix, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic norm ziangh hoc yie mbuo zorqv mv douc Ging-Sou fungx bun Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv muangx Ging-Sou jiex daaih. Naaiv nzunc hnoi mbuo aengx juangc jienv caux yie kuaai diuh nzung daaih baaux oc. Mbuo caux jienv yie baaux diuh nzung yiem naaiv 252 wuov oc. 252 gorngv, zuqc zuov jienv jouh daux gaux, maiv bun mienv maaih ziangh hoc. Naaiv mbuo za'gengh faix fim, mbuo oix zuqc, mbuo sienx nyei mienh mbuo zuqc zoux hnoi jouh jienv mbuo nyei Ziouv. Haaix zanc yaac daux gaux mbuox mbuo nyei Ziouv, tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Yiem naaiv 252 oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, tengx jienv mbuo baaux mv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv.